Kidam tangjang mi poni phai krip clear ni lakhaing ko raisi Borjan constituency angkang hidipia hithialong ASDC Racharia song hinpen kiwang GMP kilikalong kache patte dunji a candidate Jotson Bea Phan kangthum karni lapen vote kere kamai kang nipon mai kang nipon along boka janele amai phu komol bebensi mai charipon lo bangso hut kachitong dun MP candidate Jotson Bea ASDC Youth Front Kong Chunbang Rajiv Kiling ASDC Youth Pachithang Chunbang Lipson Pro lapen pinangan man kido claim barim lapen PS Committee amai phu Chunbang atum chitong dun si mai RDP dunlo bangso mai long ASDC asong ki claim kedam hurkimo alam chithan chimumpon MP candidate Jotson Bea pen kaning jepon non rat atum puthot ASDC aphana ningka che thesi nang chingrum don bomlo lasi ke bang GMP kilik along ke hai jia bang uthek thederlo bonta ke hai kerem angbong sitami nilitum akemang laki hemprek chunche tik nitum sangsilo MP election judet lote Assam CM nangke pha ateng pen hemprek aputhak chingkidam thupo lasi hemprek ke hang asong along kaddu kavita nangka chirap nangka chitudun pejia phan biasang hu pen chuning report Tang ateng pen pangpalu putet ASDC apan non nang cerap dunia tu rong bot penta penangan ke nang ciklang dun hai lo aprang ke nang ciklang he ta non bang ke nang ciklang dun hai lo asilo bang soteng ban se nili tu ane karbiang long bang ke penana avut ke long lok ta yan silu sa long bang ni tum ke avut long ideje posi tak ka hai kere malam bang ke nang ke putek sire pa dilai pen bijorong pi karbing long life